Sana ya teman-teman ya, di ujung sana itu, di situ ada sesuatu. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama Bunda Zafa Channel dan masih di seputaran IKN ya teman-teman ya. Kali ini Bunda tepat berada di IKN-nya dan kebetulan ini berada di Modular Hunian Pekerja Konstruksi ya. Jadi ini masih tahap pembangunan, bisa kita lihat di mana-mana lagi lalu lalang mobil beraktivitas mengangkat material dan kebutuhan-kebutuhan lainnya ya. Itu ada bis karyawannya. Dan di sini ya teman-teman, ini entah Bunda yang salah atau gimana ya. Apa Bunda kurang permisi, nanti Bunda ada naik di sana ya teman-teman ya. Di ujung sana itu, di situ ada sesuatu. Jadi Bunda baru tahu sudah sampai di rumah kalau ternyata di situ ada suara, dan Bunda tidak merasa ada orang di sekitar Bunda kecuali Mbah Min Balikpapan ya teman-teman. Karena itu, nah saya di ujung sana ya, itu karena Bunda cuman bersama Mbah Min Balikpapan. Dan di situ pun Mbah Min juga posisi diam ya, jauh dari Bunda juga. Coba simak ya teman-teman, barangkali ada salah Bunda, apa kurang permisi, belum permisi gitu ya. Coba dengerin teman-teman pas ini nih. Jelas banget ya teman-teman, untuk suaranya itu sepertinya dekat sama mikrofon HP saya. Kalaupun itu orang di truk yang di bawah, pasti suaranya jauh. Ini suaranya benar-benar deket dari HP saya ya. Dan saya baru nyadar ini tadi. Ya semoga tidak terganggu ya, karena saya kesini cuman ambil video gitu aja. Mohon komennya ya teman-teman ya di bawah, yang barangkali teman-teman ada yang bisa lebih mengerti, lebih tahu ya. Tolong dikomentarin ya teman-teman, tinggalkan komennya ya. Teman-teman terima kasih ya sudah menyimak video Bunda. Dan ini Bunda lagi berada di hunian pekerja di IKN ya teman-teman ya. Sampai jumpa di video Bunda berikutnya. Bagi yang baru menemukan channelnya Bunda, jangan lupa untuk like, comment, share, dan subscribe-nya ya, biar Bunda lebih semangat lagi ya teman-teman. Terima kasih. Assalamualaikum.